Ada-ada saja. Gara-gara kecanduan obat batuk, seorang PNS berinisial IM dari Dinas Perhubungan Sumeneb nekat mencuri di salah satu swalayan. Aksinya itu terekam kamera CCTV dan ternyata sudah dilakukan berulang kali. Dalam rekaman CCTV terlihat pelaku yang menggunakan helm mengambil obat batuk kemudian disimpan di jaketnya. Sejumlah karyawan mengakui obat batuk yang ada di swalayan seringkali raib, sehingga antar karyawan saling tuduh. Untuk memastikan siapa pelakunya, pihak swalayan mengecek rekaman CCTV. Ternyata di CCTV terekam seorang pembeli yang dicurigai sebagai pelakunya. Berbekal rekaman CCTV itulah akhirnya pihak swalayan mencegat pembeli yang dicurigai itu. Saat diperiksa, ditemukan satu kotak obat batuk saset di dalam jaketnya. Pelaku pun diserahkan ke polisi. Kini pelaku masih menjalani pemeriksaan di Polsek Sumeneb. Dari hasil pemeriksaan, pelaku benar-benar kecanduan obat batuk. Sehari ia menghabiskan puluhan saset obat batuk. Demikian Feroz Afif melaporkan dari Sumeneb, Jawa Timur.